Karbiang long Rongkhang constituency ki parlo Longsing Dera Romikar Mongolsing Rongphar hem arkoya chikluni phai kriki thomarni Mongolsing Rongphar avophong kejutsi Sining Recho Barithe Arnam mesen me et pen chethok chejir pon Karbiaron bari matum hako pirthe longle kang duga hud pen tami than thili pen Arnam kido aphan chethok chejir bomsi phang bomlo labang swang bong pen kethe Arnam lake Sining Barithe Arnam henlo bang so Arnam aphan hako pen tami Karbi karbang sotum ke kethe kiding ke manji la pen ke sokyun eji aphan pura chethok chejir bom wang bomsi non tami klem bomlo Lason thak thak si Mongolsing Rongphar hemalong tami Mongolsing Rongphar avophong phong nia parman chethok chejir pon et pen puthot kejutsi avophong Sining Recho Barithe Arnam aphan chethok chejir pon bangso Sining Barithe Arnam chethok chejir pon along vomut vokan phakang thin tami mesen me et lapen non eprang ke wang jiar ni an tami mesen me et jipusi nang than pachini do ke pon ke nidi tum ke Ông em mà nè nị tụm cái là buyon troxy, ama si là một phong pi lo, anh làm thế ý lo, bên hạt petrol lo, harata lo, bên hà là birne lo, arni lo, sar, anh si buyon troxy. Sita me iyon e kok dong po là cái jira tum si pon pu. Là bang cái shop dak sarmar sar theta bang cái long prang lo, kachidip kachinap cái ave, ang pen long hong ang thin na mi et, ang pen Sob la habi harian na tumta bang lahong ang thin na lang lo penrong asara tumta wumud wakan nang lang dun lo rasi la puan chon lo par ke ye ta thi kategori tamai to tamai sigini alam jete pathak bang sa sa thom na alam the pathak te la bang ke hok lo bang aku pen bang ke Sining Recho khalong Recho kodo Sining Recho tum ke la ke kurusa tum lo ta pen ke kalong Recho ke la ke habib tum lo habib harian la pen ke men basapung tiar ka dog tum lo sila so botha bang ke kopi posi ke nang ko bang ke Sining Recho ke bang hola so moi bang the along pen bang haku akut pen bang ke la ke bang adana di bilo te la bang ke choko kata me ta kichu la longri longpat la pen ke the ding ada mai ka chopem puni bang ke la ke habib to Sining Recho Barithe Arnam chethok chejir pon along rong asar Longsing Dera habe sanjay kramsa lapen don rap kido anatum chetong dun lapen hakko arona tang teng pen koson se ge klem kedama la so teng klem pon pensi mesen pen chethok chejir pon ke pinsoni hu ke pasi olah tibuk yang panang ko suron tu orang tibuk johana ko la pulo orang tibuk avete tirim teram da chokche so jani si orang hak tibuk johana ko olah ko kan si coba pon ko orang hak pini coba pon ke orang hak ko pinsoni hu alo soni hu pili injira lo rosa Borthol pen Priyanka Balmiki KTV News